Oké, nos ta ku Jaylen Will. Ki base yawe? T. Daishamar lo ging ya. Ken Alexander was Roach. I? Jadion Chirino. Ah, tabata Jadion Chirino, sero? Jaden Elizabeth. Kòrsou Valks, e catcher di Kòrsou. Hopi bon, nos a bisa train duro e dianan aki, anto awe yega e dia pa nos bai. Mi a prepará bon, mi ora mi ta train, train tur dia, mi ta bon prepará, mi ta sinti. Hopi sinti, nos a train bon hoor, for real, ya. Resto resto mi ta, nos ta train duro, tur kos pa nos por logra. Kon bai ke train, kon bai ke train nan pa. A bai bon, tur kos a bai bon, nos a train bon, tur kos, ya. E preparashon a bai hopi bon si, trainnan ta kana na òrdu, gainan ta serio. A tin masha ta bai komo vakansi un siman pa basilá. Pa basilá, ami ta gana mi ke gana. No, mi sa, yu di team gana. Ami ta infield mi ta, ta bati bon. Normal tercer bate, hinka kareda, subi base. Loke nos tin ku hasi pa nos gana. Ante nan pasando bai vakansi un siman. No, no worry, pero bo tene. Kopa ta bin ka souiso. Si kandela grandi? Joey den pipa. Si? Ta paga? No, klaba Panama, klaba mi bin, kaske medayanan, saka oro pa Kòrsou. E team ta completo, nos tei completo grandi grandi, Kòrsou den pechu. Bo no paga mas? No, kandela kandela, bo sa kaba Kòrsou tei. Nos a sali prome lugar saca cara di Kòrsou ane semper. Komo ta sinti awor aki ku Kòrsou ta bai no komo pariba ni pabou pero komo Kòrsou full? Na prome e ta un tiki straño si paso ya semper mongo kon di pabou pero despues nos a kle huntu si. Kòrsou full awor aki ta mi prome bia komo ku pariba plus pabou den mesun team ta bai ta un bon experiencia spera nos gana. Mi ta hei hopi mas mihó ku kualke selekshon ku mi a yonga den dje si. Prome bia si paso algu ta hopi algu ku nan a buska semper ku hasi. Antes, como semper ta aki ta nos sa cu un nos ta mas fuerte, bo sa bon? Sí, sí, mi mama mio. Mi Kòrsou nan sigui apoyá nos, keda wak e wega ku di link nos ta manda, nos a saka kara, sende. Sigui nos, support nos. Sigui nos, nos a saka nos kara y wak nos, wak e show. Si nos tin candela, bo sa caba, Kòrsou nos ta bin candela ki kos.